Iha kuarta-feira, loron 7, fulan Fevereiru, iha tuku 5 lokraik, eis-vise-prezidente Kámara Komérsiu Indústria, CCI-TL, João Fernandes Alves, hakotu ona ninia peregrinasaun iha mundu ne'e. Tuir observasaun Timor Post, kuarta-feira, loron 7 fulan Fevereiru ne'e, iha oras tuku 5 lokraik, oras Timor-Leste, iha Matebian nia rezidénsia Palapaso Dili, katak eis-vise-prezidente CCI-TL, João Fernandes Alves, fila hikas ona ba Aman Maromak nia kadunan santu. Eis-vise-prezidente CCI-TL ne'e mate derrepente de'it, tanba hetan atakasaun korasaun, no mate isin daudaun ne'e iha hela Matebian nia rezidénsia Palapaso Dili. Iha Matebian ninia rezidénsia, Timor Post tenta atu konfirma ho família Matebian kona-ba kazu Matebian nia mate. Maibé parte família ladauk disponivel atu fó komentáriu. Tanba Matebian hakotu iis derrepente de'it no la'ós iha família nia oin. Portantu, Matebian hakotu iis bainhira partisipa iha atividade balun iha edifísiu Fórum ONG Timor-Leste. No tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu iha média sosiál Facebook katak Matebian João Alves ho nia ekipa husi Konsellu Administrasaun Jestaun ba Parke Indústria ne'ebé tutela ba Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór Asuntu Ekonómika ho Ministru Turizmu no Ambiente ne'ebé fasilita husi FONGTIL ba aprezenta sira-nia projetu ne'ebé daudaun ne'e sira hala'o hela. Hafoin halo aprezentasaun, Matebian husu lisensa sai mai liur, maibé la to'o minutu 5 hanesan ne'e, Matebian derrepente monu no konsege lori nia ba ospitál, maibé la konsege salva nia vida. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.